Tua nraum nws niam lawv teb tom xwb has dej los mus rau ntshe. No tab tom yuav noj mov na, tab tom yuav noj mov. Kov tshab plaws ntag, cov no tsis tau haus. Npias ces ob nkiav no, dej qab zib ntshe muaj xya yim nkiav no. Ib hom xeeb thiab muam na, no coj neb tuaj ua si, neb cov niam cov txiv tuaj coob, neb siab loj siab dav na, neb tseem yuav tau ob nkiav npias na, ob las npias thiab kom muaj plaub tsib las dej qab zib os dej haus tuaj rau cov niam cov txiv zaum ua kev zoo siab rau peb cov niam cov txiv na. Txiv Nyiaj Looj thiab nej cov kwv los pom peb zaug tuaj rau tej qub qab hav zoov hav tsuag. Thaum ces yeej yog qub teb qub chaw tam sim no thiaj txiv yeem xav li no na. Coj mus rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws tom ub paub. Tuaj noj ib pluag mov tom kev, noj qav thiab ntses thiab ob nqaj qaib qhov me ntsis na. Ua kev zoo siab xwb na. Muaj dab tsi rau nej cov niam cov txiv nej cov tij cov tij os, uas yog peb sawv daws tuaj ua kev lom zem hnub no xwb na. Tuaj thaij thiab los tsam ntawm no txiv Nom Tuaj thiab txiv Nyiaj Looj. Peb npaj tau lawm peb yuav los noj. Tag nrho cov neej tsa cav, cov niam cov txiv cov leej txhua tus. Lawv saib txog ib zaug koj saib ces koj nyiaj. Hnub no peb tuaj noj tag kev peb tim, tag kev sib nco, tag kev sib ntsib, peb tuaj noj mov noj rau hav zoov. Nws yog ib qho uas lom zem thiab noj mov qab, noj mov laj siab, noj hauv dej laj siab, zaub los qab mov los qab no txhua yam nqaij os. Kuv twb tso cov peb noj peb tsaug, YouTube tab sis lawv không bao giờ lawv yuav saib rau qhov tias koj tsis muaj quảng cáo. Peb zaum no tag, peb zaum no, peb zaum no, peb zaum no. Tuav lub na, koj niam txiv neej na, tsis haum los tuav na. Tuav leej lub tag nrho na. Tsis hais me tsis hais loj, tus laus tus hluas, yog nrog peb pub noj lawm hnub no. txog mus xyuas tej qub teb qub chaw na. No rov qab los txog qub teb qub chaw yog txiv Nyiaj Looj qub teb qub chaw. Los txog ces peb cov me tub me nyuam tub nyab zoo siab heev, tuaj ua kev zoo siab, ntaus ntses thiab qav thiab, hu me ntsis qaib vom, yuav dej yuav npias tuaj peb ua kev zoo siab ib los coj mus rau cov niam cov txiv tim ub. Txiv Nyiaj Looj yog tus no. Ob tug los ces txiv Nyiaj Huas wb yog ob tug hlob ces wb sawv cev, xyuas noj haus ces yog wb lawm. Nej ho pom lwm hnub nej ho los xyuas wb no lawm. Tham li ntawd xwb os. Tus no yog tus mus ntaus ntses. Zoo siab ntau rau kuv cov niam cov txiv, tij laug, kuv cov niam ntxawm, kuv cov tub, cov nyab, cov ntxhais, cov vauv, cov xeeb leej xeeb ntxwv. Hnub no yog ib hnub uas kaj zoo no. Tau ncaim nej lawm ntev niaj ntau xyoo los, nim no kuv ncaim lub cev kuv tsis ncaim lub siab na, es kuv rov qab tuaj kom ntsib nej. Nim no tag nrho txhua leej txhua tus, ces peb txawm los los nej saib peb rau lub sam xeeb, nej tseem coj peb tuaj ncig teb ncig chaw, ncig toj roob hauv pes, tseem ua nim no tuaj noj ib tsum mov ua ke no. Peb sawv daws tsis hais tus hlob tus yau poj niam txiv neej cov me tub me nyuam sawv daws, kom peb noj puas no mus los nim no lwm niaj lwm zaus peb rov qab los los tej zaum peb tseem noj tshaj qhov no thiab. Es noj pluas mov no los kom peb noj dawb noj huv, noj ntxiv siav ntxiv zog ntxiv cev nqaij daim tawv, kom ua nim no sawv daws noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus. Kuv nco ntsoov hais tias muaj nej sawv daws, yog hais tias tsis muaj nej tej zaum kuv yuav tsis los rooj teb no, kuv hais plhuav siab dawb paug. Yog vim muaj nej es kuv thiaj li los xyuas nej sawv daws zoo siab. Ncaim tau ntev niaj ntau xyoo lawm, ncaim tau plaub tsib caug xyoo lawm, twb yog hais tias nco qub teb qub chaw, nco niam nco txiv nco kwv nco tij thiaj los xyuas nej sawv daws na. Ua li no, tham koj tij laug los ib zaug los, tab sis ne koj tsis nyob chaw xwb, txhob tu siab na, ob tug ntxhais tus vauv los txhob tu siab na. Peb tuaj xyuas qub teb qub chaw xwb los txhob tu siab, yog peb kwv peb tij tiag, peb kwv peb tij na. Nyob tid ces tham tham tias yuav los yuav los ces zaum no los tiag tiag los pom lawm. Peb sawv daws zoo siab tshaj plaws li na. Kuv tham ib los no yom. Hnub no yog hnub vas thib 21 lub 6 hli ntuj 2019. Hnub no muaj tij laug Nyiaj Looj thiab vauv Haum Xeeb thiab tus ntxhais Maim thiab tus ntxhais Xeeb Ntxwv los saib peb tau nyob rau teb chaws Hib Yam. Ces hnub no peb cov txiv tub tag nrho cov peb cov txiv tub no peb tuaj ib tug puav xwb na, tsis tau cov coob tuaj tsis tha lawv tsis tau tuaj na. Ces peb tuaj thoob thiauj, tuaj xyuas qub teb qub chaw, tuaj xyuas tej roob tej hav, tuaj xyuas tej ciam dej ciam av, tej dej ntws li cas rau li cas lawm, tej kev mus thaum ub, ces coj hlob tuaj saib tej qhov chaw thaum hlob tseem nrog peb nyob qhov no. Ces kuv hais li no, muaj ib lo lus foom rau hlob Nyiaj Looj thiab rau tus vauv, rau tus ntxhais, tus vauv Haum Xeeb thiab tus ntxhais Maim thiab tus ntxhais Xeeb Ntxwv. Peb tuaj sib ntsib qhov no, peb no ib pluag mov, tuaj thoob thiauj no ib pluag mov tom no, ua kev cia siab ua kev zoo siab rau tag nrho rau cov niam cov txiv sawv daws los rau nej cov sawv daws los tom teb chaws vam meej los koom nrog peb cov nyob rau teb chaws Nyab Laj no. Tag nrho cov tub cov ntxhais cov nyab cov niam ntxawm sawv daws peb no ib pluag mov ua ke. Muaj ib lo lus foom rau tij laug Nyiaj Looj thiab tus vauv Haum Xeeb thiab tag nrho tus ntxhais, tus ntxhais Xeeb Ntxwv, kom ntshe liaj muag tshiab. Kaj ntug tag kis yuav rov qab mus vaj mus tsev los mus kom txog chaw, kom tsis muaj txiab muaj nkeeg, tsis muaj mab dawm tes, tsis muaj hlua dawm taw, kom lub zog kom luaj hauv roob, txoj sia kom ntev npaum tus dej ntag tsis paub kawg li ntag no na. Ces kuv ua lus tsuas tham li ntawd xwb, coj peb haus yom. Luag tias noj zaub tsib qab tshaib nqaij ces zaum no ntag na. Koj tus nkig nkig. Lub no tsuag tsuag cov qub. Lub no los.